je vais vous conter une histoire parcours de vie, une histoire qui est peut-être la mienne, ou peut-être la vôtre, ou celle d'une jeune fille appelée la Finette. Qui sait? Est-ce que toutes les histoires ne se ressemblent pas un peu? Est-ce qu'au fond, nous ne cherchons pas tous un peu la même chose? Je commence. Au tout début était la poussière. Poussière, pollen, graines déposées au hasard, quelque part, sur la terre nourricière. Graines devint plante, plante à racines, frêle, fragile au début, puis plante devint arbre, les racines ancrées dans la terre, résistante, forte. Arbre grandit, s'élargit, ses branches devinrent solides et grandes. Arbre voit passer le temps, il voit naître, grandir, vieillir, puis mourir les enfants. Le temps passe. Arbre traverse courageusement les tempêtes, les saisons, les guerres. Il en a vu des choses, de belles et de vilaines. Belles comme le jour où deux amoureux, tendrement enlacés, ont fait le projet de graver leurs initiales sur son tronc pour laisser une trace durable de leur amour. Et finalement, ils renoncent. Le temps de leur amour est éphémère pour l'arbre. Je ne vous parlerai pas des vilaines choses. Tous, vous savez. Et l'arbre attendait. Il attendait sans savoir ce qu'il attendait. Au tout début était la poussière qui fit cligner l'œil de la femme, le mouchoir que l'homme tendit pour essuyer la larme qui coula de l'œil, goutte d'eau, goutte de sueur, sève féconde, patience. Naissance de l'enfant né de leur amour. Mais l'enfant est fille. Et dans ce monde, quelle que soit l'époque, n'être fille n'est pas toujours facile. Il faut faire avec. Chacun continue d'exister, d'avancer, de grandir. Fille grandit, un peu seule. Un jour,
qu'elle marchait, l'âme triste, elle s'arrêta au pied d'un arbre et versa quelques larmes. Les larmes pénétrèrent dans la terre et vinrent abreuver les racines. Alors l'arbre sut. Il sut ce qui l'attendait. Il sut que son temps était venu. Et il secoua ses branches. Sécha ses larmes, leva son visage vers les branches, posa ses mains bien à plat sur le tronc, colla sa joue tout contre, et respira. L'envie lui prit de grimper sur l'arbre. Elle grimpa et s'allongea sur la plus grosse branche. Encore, elle respira. L'arbre lui joua une douce musique, la berça comme une toute petite. Fille respira, se sentit bien et sut à cet instant qu'elle ne serait plus jamais seule. Du haut de l'arbre, elle regarda le paysage et, tout au loin, elle vit la mer. Elle aima la force douce de l'arbre. Elle aima le bruit régulier de la mer. Fille avait des amis maintenant. Elle les invitait à grimper sur l'arbre. Elle partagea les paysages. Sa vie était devenue légère. Et le château, me direz-vous? Tu nous as parlé de l'arbre, de la fille, mais pas du château. Et la Finette, c'est qui? Le château de la Finou. Un drôle de château qui tient peut-être son nom d'une histoire que certains ici connaissent. Une jeune fille du pays, appelée la Finette, d'une beauté sans égale, était convoitée par le seigneur du château, un homme cruel, méchant, qui ne supportait pas qu'on lui résiste. La Finette, qui est peut-être la fille de l'arbre, refusait de céder à ses avances. Alors, le vilain seigneur séquestra la Finette dans l'enceinte du château. Elle pouvait se recueillir dans la petite chapelle et parfois, en cachette, elle grimpait sur son arbre. Mais elle ne pourrait quitter l'enceinte du château que le jour où elle consentirait à épouser le vilain seigneur. L'histoire ne dit pas si la Finette céda au désir de cet homme, mais le château fut nommé la Finou en souvenir d'elle. Si vous prenez le temps de respirer,
près des arbres magnifiques, autour du château de l'infini. Peut-être retrouverez-vous celui de la fille. Et si un jour vous vous sentez seul, alors n'hésitez pas, ouvrez vos bras, collez-vous tout contre le tronc, sentez la peau rugueuse et forte de l'arbre et grimpez, grimpez. La mer n'est pas loin. Auprès de mon arbre, je vivais heureuse. J'aurais jamais dû m'éloigner de mon arbre. Auprès de mon arbre, je vivais heureuse. J'aurais jamais dû le quitter des yeux. Chantez avec moi, s'il vous plaît. Auprès de mon arbre, je vivais heureuse. J'aurais jamais dû m'éloigner